Ndemso haketo de haketo naja Ndemso ni beteme mokola ibe foli ke wole ka yafamu njotala inkle ama ay haketo naya no temple ka finya na tomi kontono le kayin ça fait ka kana tammi mokola fiyo ni ma konto ka fam no te nego adumo ilebe dugula ya awo non tenta dumi tama lonten kosobe mi ilonten kosobe abina fu ibe kenyende iperesele no dori na kore we walo ne ma ko dori ne kumbila ibado ijere yedde miseni chejumani yede ejele no ai chekhay ay wote foliku khana foliko la wote folikumbo ondoni kunto tigo wallahi ibalo naya matilao haketu doni ngaya ibalo ne to yesu sokole galumbe kandelo ni ko shiso dro galumbe e kandelo isiso igalo mba vera manyo doleta mbe mushoni chini kolela ngamba vera ke demiseni biekeleni ni demiseni biekeleni ibalo min jeleni ndo min binafo ile poso demiseni biekele sinjole awo nene afam ebe feka musodo ri furu yanduina awo ya famu yerele o fanemu tiki mo godo yan won ayi mo donde ali te fa ite nyon ite kanyu ile che kayin ko sobe ne bi nyin ngadu moro bi kungoro ay woro mabone no ya ba malonga kumale do yeshi bi ne ya to minengo ay ni woro mambo inofi iba fonye ne suso shinin bensi mo gol place tra urobo albata ne bi furu wallahi wani furu ka fo ke barake te barake jisero tiguli wo lo to lo nyini inteni shikla iti bara yerelike idla ka sino godron atuluta wallahi nene afam ebe woro bone no fe we yerele do kane furu ga do iga to tigi ole do nefa ega ta ne duguma ka yelen sanfe ki yere ta duguma ka yere sanfe flan yere ne ya ay wote furuko la o ne wote furuko la de ngo taw yere doni chokoro banda fule jole ne sidi tigeli bulu boni kebe woro boni no fe ega jole na nyere go wulu murutile ite woro bon no fe o ibe takula de bon no fe ali ite maluya afa de plante ne bo akanyin te bantam borondo woro te o manga dure ta kana sidi kunjela bari sasani dundun sasani dinul mamko punya nyalon de ko nani nyeda ko wulu fato wulu murtile wa malon ado mela di wallahi ne farma to fure de kile e ma fa iche si so mo ko no ka aya pousse bani bisi gaw o siki fen sam fi tudi gaw o fe nyona aya pousse ça ko le beti te fa malti ta nyoko de wallahi no akana mo na to ye ko aw te siki yoro di mo ba to ni sa amanyi amanyi sa ayere me rena na on soro kuma de la awo absolument je ka to kuma la te ne joy no aka ko manisa si so na ko dugu sigi na ketan to andu ta bama kata ba ko joli pere ni jala mo ko kuna mun kala ko kera no ne ko mun ne la sigi da demisenu le tete ko ba buya ma no dinu le fon me mo ko to ba buya sasa el mo dem san do le sala ngaba non sari ali ko ta bolo ve ba ye ça fait demisenu yere ka ke no demisenu mala marasita ne wallahi si so mo kala ka dem san no feb na on ni sringa daw ay gaw ni sringa daw ko jodi ne ko ga ko place le bla afa edi yele ma bokene ma nte fa malon et puis surtout karfandin bo dukul bo tigine no te bo boya de ele bo tigine do le sala ngaba ay no ko ke to fe ba lo ko ke to fe mun ko le kera si so e ba ke committee che doni a sege e ko do nyakami si so mo ngara
foi ma non non nyante dugun karafanu be jamani botigi ni ne jamani surtout min mana je doni ndoro avec ko hakili la quoi ale be min do ko toto hani ko ibe kuma se bela ma fa ubi do ya Sisoko non ne susoko yera quoi ne ya finya ne bisa ka sharia mi sigi ka duko na bisa ka sigi kana ma ebe min da beranga no walden shite swama ni manya bi ka maraka soko na no be ba do sisan dem senu fola it me walden soro kana ma na cheni nge ba me ba ba de goshi na do na ni nyaji eso dem asa wera fene ba mna tuko olu ba bo na bibi na ta wallahi beta ko convention ke kadima ko na fi voilà wole ka tugun tinya wole ka jamana fan tinya ko sababu boto ka dinun ke ko dabe la marinye il a dem sera cheni ke tuko de ko date la mara oye ko fente fo ye o te bende oh non ne susoko ni mi ya kelela ni mo non ne be benke ne ba mati datu Sisoko ka jonda tu ne nyeta sanje kala boka tadi masiso ka fo matu ne ndadu ni datu wallahi ndadu ni datu wallahi Sisoko ne farmandina he madu il est venu ça te fura do ke dakale ko fe jungo be je ni ka jungo ni ka tabi sa sa ko la ka do mi sinya worobla wallahi ila jangaro siba ngo bobulu be bobulu nyoko fe fura ke la le bi ka Sisoko be fura bo ne be fura bo jukodi ni bobulu ile ke fa o labani ni ibo min ko tani ngorom la ke yoro wallahi madu bana be ile ba do wa ile ba do ile ba do me be fura do bi min ko tani ngorom la Sisoko ile o ke doro kada o ma Madu te fura min ne ka gwai papa ko mi juni ngolo bebe anto su yoro do ete boya no ibe ta ko ko ibe ta do ne man kunna woro la ki fenge bi gaf antle dem so ave se sikoro duma to di brama papa ipuse kana pu ayo si ipuse do no me ni fe no ito lu bisimile be wi perempere Itu kalau kamu tekan nasi boba. Nempel lah terus. Beran. Ma. Alejo. Ma. Magana ngomena. Khani tante ke folo. Ile audi sotige wa ubelele sotige ya. Ayi ni mado abe muso kunyake tukodi. Sisoko na fara na na bunya. Ayi no kana bunya tukodi. Ibalo demiseni beram burama bitaka na mo kunta ngaso ona tukodi. Abu bisimela ko so mo be. Papa imako bereida antike. Ma. Ikomi wakati ro kumasira. Lera nyabala. Au sengena. Wallahi to tene yara la biko. Voilà. Donc ngomena nini baga woroba no fe. Wala za amti ga furu chuga amna ka obolo. Est-ce que fate e burama la? Hey, ni khila mal baya kaja. Ni fiye bora mini. Ni fiye bora mini. Na yere bukubi. Kana okay. Na yere fagabi. Kana okay. Jonga to bla ka koyo do ma kono sino ngana yere. Wallahi ni fargan ku tenena. Ne pmesi gida la mo ko be wele ka police. Est-ce que a kungolo be règlement? Gabera me hamine ka sangana ko. Wa est-ce que ibu ndanga sache? Muso ke ko ma est-ce a kungolo be règlement? Amo be Sisoko. Brema be mal baliata kata muso takare kono muso kunda takare kono kana kibo futulaja. O meno de. Ni ko bambi danga de fa. Kuma Sisoko. Kana madu itele be dinin tiani safari. Sisoko mo te fa no. Non, brema be mal balia menna au de be brema ka brema te o mol balial. Amsa mo kundata ni amso furta yewa. Sisoko ala ga yare ka amine chonya. Mo ni fi te fe ni mal balia ma felde. Mal balia ma felde. Ha? Ni mo musu futata. Ala fuda ma flisi kale ko falni kecholo. Ke mo furu ka doya. Danga de ate furu ka doya. Sisoko. Ai he, kana so mo. Ere ma wa abna furu ka di berane ma. Bon, abena lele ka so kono ya ate furu ka di mo kana ni mo fa dara de. Ni men ka musu ko mo. Ile bro tenga te ile tisakito. Ne so ko kamso nyine ka di ma. Ha? Ne suma yana ne buna ni tai. Ni ko so ata ti fala dito. Kadi. Ibe kinye ni musu fuzo mamu. Ni ma se ka komi kon bole ka jala de chento. Mado mai ne ta ka kuma. Papa iba kala makiye mo ko toro. Afai. Iyo mo ko senga iyo mo ko toro. Nele mo ko toro si sa ka so kono. Janye musota ko kana odun ma amokle la blia jagu ya furu. Anana na aninga tai min kada ni ku anana ni oy ko te furu. Kadija nana na noye no manyi ache manyi ni fa atere manyi. Na tere be faga. Ate doya. Sisoko tere don de bidon me. Bo at Mado eki ma ku sai mangene ikana do fariga. Donc Na tere bi
b'i faga kɛ an bɛ taa n'i ye kaburu don na kɔɲɔ don an bɛ t'i sudon kɛ ni sudon banna an b'an ka kɔɲɔ kɛ donc ne bɛ n ka décision ta aw b'o yɛlɛma ne bolo sisan i y'an tɔɔrɔ sa n'i ka wariko koro a to yen nɔ ka na dɔrɔmɛ 1 don a la an yɛrɛ bɛ se k'an den ka woro bɔ k'a kɔɲɔ sigi k'a fɛn bɛɛ kɛ k'a ladon o tɛ kɛ dɛ a tɛ don yan Burama ali wuli ka taa Bakata min nin tɛ ne fila a tɛ mɔgɔ bonya nka a tɛ mɔgɔ bonya bi a tɛ mɔgɔ bonya cɛ e b'a dɔn n'a tɛ mɔgɔ bonya dangaden ne b'a dɔn cogo di ne t'a dɔn cogo di n b'a dɔn wa n t'a dɔn a ye ta a ye bɔ n ka so aw bɛ k'aw daji la tiɲɛ ko ye fɛn min e ta ka di ni nin dennin ye Sissoko ne fɛ ko mugu don ne m'a dɔn kolokari a bɛɛ n'a ta Sissoko i ye mɔgɔw tɔɔrɔ dɛ n'i y'i nɛn ta k'a da nin furuko in na tuguni Sissoko ne m'i ku bila gɔnifɔ kɔrɔ i k'a fɔ ko tɛ d'accord e b'a fɔ k'i bɛ ne ku bila gɔnifɔ kɔrɔ wa k'i ku bila gɔnifɔ kɔrɔ n'i y'a ku bila gɔnifɔ kɔrɔ o tɛ mɔnɛ bɔ koyi i bɛ ka minɛnw cɛ i bɛ taa n'i taara an bɛ lafiya a ye n kɔnɔ ta 1 minute an ka ne kɔnɔ 1 minute ni ma kabako la a ye n kɔnɔ 1 minute an b'a fɔ k'a bɛ ne ku bila gɔnifɔ kɔrɔ k'i ku bila gɔnifɔ kɔrɔ a ye n kɔnɔ a ye n kɔnɔ i ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa an tɛ ku don an tɛ bananku don o tuma an bɛ na an ku kala de dun a Sissoko bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ sa du in kɔnɔ hɛrɛ mana na Sissoko ko ko bɔnɛ bɔnɛ mana na Sissoko ko ko bɔnɛ e ni Ala cɛ a ka di dutigi bɛɛ i den ka muso dɔ ɲini k'a fɔ k'a b'o furu lala i musow na bolo bɔ joona e ni den ɲuman nana i bɛ tila ka mankan don o ko la n denmuso ka n'i ta nin fɛɛrɛ a kunkolo ma ɲɛna i y'a mɛn i kɛ pewu n'i sigi kelen ta i bɛ nin kɛ yan aw ko ko jɔn de bɛ don yan ayi ni ma k'i bɔ ni ma mugu ci o la ni ma kisɛ bɔ dɔɔnin fɛ o b'a fɔ ne ma ko tu ayi ne ko n ko denni tɛ don yan aw jɔn de ko k'a bɛ don yan a tɛ don Sissoko a tɛ don Sissoko a tɛ don ni ma kisɛ bɔ dɔɔnin fɛn fɛ o b'a fɔ ma ko tu ne tɛ ne b'a fɔ ko denni tɛ don so kɔnɔ yan aw b'a fɔ ko denni bɛ don yan ni se mɔgɔ nin denni tɛ mɔgɔ ma Sissoko ye denni dɔ min jɔn de bɛ furu ka don so kɔnɔ yan mɔgɔ si jɔn de bɛ jala siri mɔgɔ si jɔn de bɛ muso ta bilen ka n'a yira ne Sissoko la ko k'o d'a ma mɔgɔ si n bɛ mugu ci la dɛ n bɛ mugu ci la dɛ i b'a dɔn du bɛ seere ni hakili de ye ayi hakili ko tɛ nin na ne Sissoko ne bɛ n ka décision ta aw b'a fɔ k'o tɛ kɛ yan Sissoko nin ye waliden de ye aw de ta ye so ye wa aw bɛ ne de ta ye so e de ta don Sissoko non n bɛ mugu ci dɔ la ni ma mugu ci dɔ la bi a k'a fɔ ma ko ni taara ta ne bɛ n ka décision ta ni ne denni b'a fɔ ne ma ko ne y'i ɲɛ da ko wulu murutilen Sissoko i n'a ye ɲɔgɔn min fɔ ayi ile t'a dɔn ale b'a dɔn denmisɛn b'a dɔn ayi ele denni mɔgɔ bonya i n'o ma su kelen si mais ne Sissoko b'a yir'i la bi n ko mɔgɔ bonya ye min ye parce que ni ne ma mugu ci ile la bi i k'a fɔ ma ne ma ko tu parce que n bɛna ko min lajɛ ka ma bɛ mugu ci kana fɔ ko papa dadi teri na bébé ayi kana a y'aw biri i mugu ci la dɛ i biri a y'aw biri n'a ma biri ni ma mugu ci dɔ la bi a k'a fɔ ma ko tu awɔ donc ne la ye fɛn ye sisan ne la ye fɛn ye sisan ma dɔn ile bɛ mugu ci dɔ la bi ne Sissoko ka n ka décision ta aw k'a fɔ ko ayi aw bɛ na kɛnɛma